ka van chim ve lai la. Atu lio kan boruak kan sining cu aho paoh nih theih dih ciomi kha si. Minung tampi cu kan tha a chia, lungdong in um lio caan a si. Sihmanhsehlaw hika hmun hin kan mipi hna nan ralkap hna nih nan lungdong hlah u tiin bia kan cah ko hna. Nan ralkap hna zong ahohmanh kan On kan chim lengmang. Kan kaa lawng zong si lo, kan tuahsernak zong in kan langh. Atu tiang ralhmai kan um peng. Kan lung a dong hrimhrim lo. Kan mipi hna nih nan lungdong i hnu nan kan chittak sual a si ahcun kanmah nih cun nikhat hnih hmanh khi ral a doh kho ding kan si lo. Cucaah cun lungdong lo tein kan dirkamh rih u law kan tei hrimhrim lai timi lungput te he ṭuanṭi rih ko hna usih ti kha pakhatnak bik ah van in sawm hna ka duh. I kei cu hiti kan boruak pi kan sining pi khi chikat ti khat a vai thleng tuk khin khua ka ruat tawn. Kawl ralhrang pawl hi Thantlang cu zeimawzat cu an phan taktak ko. An phan taktak ko cun atu ten kan operation hi Thantlang i umhmun a rak khuarmi ralhrang pawl kha minung detail cun kan thei lo nain zeimawzat an thi ve. Cun hliam tuarmi an tam hringhran. Hliam a tuarmi hi nai hna Hakha hna kha an i check hei ti bantuk thawngpang hna kan theih. I A hlan i Thantlang i umhmun a rak khuarmi Kawl ralhrang pawl cu khuaingal hrimhruh khi an lo le an lung he a khong taktak. Cu pinah Thantlang sining, Thantlang boruak, lam le sul vialte khi an theih dih tikah ah khi tei khi an har ngaingai. Nan theih bantukin raldoh timi cu a biapi taktakmi cu raldoh a biapi taktakmi cu hmunhma theih hi mi pawl hi Thantlang sining Thantlang boruak khi an thei tuk lo. Cun cu hlan i Thantlang in umhmun a rak khuarmi ralhrang bantuk an lung a khong lai lo ti hi cu ka ruat le hiti i kan bo kan lak khawhnak ding caah khua khanmi si ko lai ti khi kei nih cun ka ruat. I atu lio kan boruak kan sining nih a kan cawnpiak komi cu atu nak fak deuh in kai zuam rih hau. Atu hnak fak deuh in ka thazaang ka chuah hau. Atu hnak fak deuh in kai hne a hau i atu hnak fak deuh in phaisa zong tampi ka thawh chap a hau timi kha a kan cawnpiak ruat khin ka ruat. Uh, atu lio ah nu le pa hna, kan mipi hna, kan ram, kan miphun nih na ti sik an hnah a herh lio caan te si. Kan ram le kan miphun nih na saṭil arva na zuat kha a herh lio caan te si. Pathian nih thluachuah aan pekmi na cycle, na motor kan ram le kan miphun a herh tuk lio caan te si. Nu le pa hna, atu lio caan ah hin kan ram le kan miphun nih na fanu, na fapa aan hauh lio caan te si ti kha van chim ka duh. Nu le pa nih fale hi dawt lo kan um lo. Kannih zong kan rak i thawk ka hin an rak kan thlauh cio ko. Sihmanhsehlaw a caan a za tiah cun kan i thawh cio ko. Kan fale hi a thlauh lawng in thlauh hna hlah usih ti kha ca kan duh hna. Ral doh timi cu a taktak ti ahcun chim ko ahcun thihnak kan va fuh bantuk khi si. Sihmanhsehlaw ral doh paoh hi thih a si lo ti kha van chim ka duh. Cun a donghnak ah nu le pa hna, kan ram le kan miphun nih nangmah hrimhrim an herh. Nan fa, nan nau le nan ralkap le hi zeitik paoh ah thazaang pek a herh pengmi kan si. Zeitik paoh ah bawmhchanh, zeitik paoh ah dirkamh le thlaza campiak pengmi kan si. Kan dohthlennak zong cu kum li, kum li he hlam kan van kal cang. Nan ba tuk hringhran ko lai. Sihmanhsehlaw Ralkap uknak a hram in bawmh ding, federal democracy ramkomh ser ding hna tiah kanmah tein khua kan khang lai kan relnak ding caah hi dohthlennak hi a tuahmi kan si tikah hin a phumi rian a si ti te kha van chim ka duh. Cun tihin a kang zapin van chim ko ning law atu kan dohmi kan ral hi kan tei hrimhrim a hau. Kan tei lo ahcun kan biakinn vialte an kan hrawkpiak lai. Kan biakinn kan saknak hmunhma vialte ah pura an kan sak hnawh lai. Kawl lungput le kawl zia cu kan theih bantukin biaknak pakhat, holh pakhat, nunphung pakhat ti bang ai tlaih ve mi an si. Hi kan dohthlenak hi hnu kan kirtak i kan tei lo si ahcun kan holh kan ca a tlau viar lai. Lai holh in kan holh ngam ti lai lo. Hi kan dohthlennak hi kan tei lo si ahcun kan biakmi Pathian biak ngam loin milem biak dawh kan hau lai hi. Cucaah cun hi ral hi kan tei hrimhrim a hau i tei ding zong kan i ruahchan. Kan lungdong hrimhrim hlah seh timi te kha sawm le cah kan duh hna. A donghnak ah tahchunhnak pakhat te van lak ka duh.